Ripengrang, vlog video tarigija ru·utjok somairang. Unigimin da·alde changsatai na·simang sakantikon anga angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa, maina inoba anga da·alde, ia, na·simangba nikenga angni chola ba·rarang sosia maina. Da·ode baganrang u·na nangenga, ia an·ching mai dakana bagan bari. Bagan bariko u·na den·na nanga ine agana. Dakemingna bagan u·ang u·ang matchu watemingna bagan u·jok. Dakemingna matchurang baganoni ong·gonbajok, iako anga muna gita re·angenga. Matchurang muemingna aujolna gita am·enga. Dakemingna matchurangko anga muna gita re·chengenga. Bagan u·an neng·jok aroba be·enrangan sera bera ding·jok. Unigimin anga da·o ruru vlog video tarigijaniko bang·gija on·titi tariatna gita am·engamo. Maina angni subscriber-rang sakantikon anga gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Unigimin da·alde mamingba video tarina man·jani giminsan on·titi golpoa gita ineming anga bagan u·a neng·eba da·o on·titi golpoe roa gita tariatjolenga. Angni matchurang ong·gonbaaha. Iarang cha·amengjok. Bisongkode iano cha·mitare doneming angade auna re·angaigen. Maina inoba bisong ia jengko cha·emingna, iarang jengko cha·e bisong i·barigen. Ia nikatgipa mirangkode bisongde cha·angjawa. Aro mangsa, aiwa, iaba donga, biaba ong·gonbagen. Ia te·rik nikatgipa gita ong·gonbagen, dake ong·gonbaemingna biaba indake ong·gonbai, ua rama gitan. Apsan daken biaba ia a·pal ali gita ba ia rama gita re·bagen, mirangkode cha·bajawa bisongde. Nibomo, da·on anga chel·ao donga, gipin matchurang ong·ode, ia mirangkon cha·dainokchim, bisongde mi cha·ja. Nagen bisong ia a·pal alini ba ia jengrangko cha·emingna re·bagen bisongde. Angade unurang wate donemingna. Hai, ia bagan damsa ua nikatengamo, uchirang angade auna re·angaia, uchi chimik donga. Ian mangsaba ong·gonbongjok, aiwa, chel·aosajok angade, bisongkode watarin dikin donbaijok. Iban diken ong·gonbaemingna ua manggnigipaona apsane re·bagen. Rama joljol biaba re·bagen. Jengko cha·roroteming biaba ia manggnigipaona re·bagen. Iarangmo zoom ka·e nina, sepangni gitama nikatja, man·jajok uan. Uan i·bajok mangsaona bisong, ia manggnigipaona mangsaba. Cha·jawa bisongde, ia mikode alini jengko bisong cha·e donggen. Gomoi iarang dikin cha·ame i·baengjok. Bisong ia gita cha·ambaoba, ai, iano wate donbachimba. Ai, ua chel·gipa wate donbachim, iarang sokbaengjok. Bisong iano cha·ambaomaiba, bisong mi ge·ngsaba cha·bajawa. Da·ode alini, aliming ia miming apsan dakgipakode basakobarangde ge·sarangde cha·sapmanaia, indiba dingtang mancha bisong mikode cha·jawa. Dakemingna da·ode bisong indakemingna ia sari indake cha·ame re·bagen. Ianona cha·ambagen, ianona. Da·ode angni aue donggipa biapona matchurangba iarang re·baengaha. Ian sokbaengjok matchurang da·ode. Ian sokbaaha da·ode angni augipa biapona ia matchurang sokbaaha. Aro bisong ia sokbaemingna ia angni augipa biapona da·ode bisong anga mesokasrangnamo. Ai, ua nikatgipa chel·gipa chani bisongko anga watemingna ianona auna gita re·baahamo. Ianona anga auna re·baa bisongko. Iachi wate donbaona bisong ia gita indake, ia gita indake cha·ambae, ua buring dake nikatbae, ua bagan u·gipa gita bisong ia gita indake cha·amemingna, ia gita ua jangal damsa donga, ia gita cha·ambajok. Da·ode ian, ia bisong da·ode cha·ambaemingna, angni aue donggipa iamo, ianona sokbaaha.